Witajcie moi roztomili. Mam taki apel do wszystkich członków Partii Ślązoki Razem, jak i do tych, którzy chcieliby być członkami Śląskiej Partii Regionalnej o nazwie Ślązoki Razem. Skontaktujcie się jak najszybciej ze mną. Ja wam wszystko wydeklaruję, co trzeba zrobić, jak się to je, i wierzcie mi, że koszty są znikome, a wręcz śmiesznie niskie, żeby móc mieć wpływ na partię polityczną, która odnosi się czysto i wyłącznie do Śląska oraz innych regionów Rzeczypospolitej, aby te inne regiony też chciały być prawdziwymi regionami i być podmiotem, a nie przedmiotem działań polityków. No, to do już zaś z pomboczkiem. Oby wam się darzyło tak, jak mnie, albo jeszcze lepiej.